Sitheka banje akubanja kwa achilima afuna commission of inquiry afuna report lina pamene report lina linabwera kale kuchoka ku Germany komanso lina solomaniza sinabwere zitheka banje akufuna report lina. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Like, subscribe, share and comment in the comment section. Nkani pano kuti lero my mail Chilima to alemba pa Facebook page wao kwana kuti mwezi lero lipa 29th of September mwezi ili anniversary yao, right? Mwezi ili anniversary yao ndiye chitunzi yana ike ntwala jambulisa pamalo pamene pana chilangozi ya ndege imwe idatenga malemu Saulos Chilima kumasonera anthu ena 8 ndeno analemba kono so kuno kuti ifeyo bati mthandize makamaka kuti papezeke commission of inquiry papezeke kufufuza kwina obadila dera analemba choncho. Ndefunso limene kufusa ndi kuti zitheka banje iwo afuna kufufuza kwina pamene kufufuza kwina kuja kunabwera kale kapena zikuphelezera ndizije zimene asided komanso ndiye na onse amana kuti report lisilo kwanira, report ndi manyaka, report ili siri kugwira mtima kapena ndizofana ndi zimene zozo kapena apo yae mwina report ilo ndi limene lalongosola lokha kuti pafunika so commission of inquiry ina patatu msayawala kuti zimatheka munthu kupita kubwalira hospital meku chako sikuti sunakhulupirira wakhulupirira koma wacha nkuuza kuti upitaso ku private, right? Yes, choyambirira pakozokhala zinthu ziwiri. 1, report lija sili kugwira mtima pali kupenekera kumeneko. 2, despite kuti lina libweraso kumano ku philosophy ndi timati in mango pitiliza chinjo khanga teseko mango yipitiliza kuti basi ngokhala seko kuti ndi kuti mina limene kubwera lonso chimozimozi pabe imene chingabwera chanselo kupenekera tumene ko 1 kupenekera kwa number 2 kutheka ripotiro palok likulongosola kuti I'm not enough pafunika ndithu the commission of inquiry ina, right? Okay, I'll tell you examples. Mwina mopeza kwa kuti nkatikati mwa maripoti munja even a PFU amadaliranso anthu aku Malawi ma information ena chifukwa momwana ananena kuti pali zinthu zina mmene munalibemo zofunikirira munalibemo mmene momo nde zinthu zina ma information ena amene kuwafunsa anthu kuti chakuti bwanja kuti zinakhala bwanja makuti ndino kutheka kuti why ifeyo tikamvera report lokwa ena ake akunja anthu amene akudziwa information inayo ali ku Malawi. That's why maybe afanziriwa alongosola pali kumabe poikira ndemanga pali mafunso ena a BFU sanga yake. That's why even a BFU amafusa kafusa anthu aku Malawi. Then chimene wafunikirira iwo chimene akufuna chino kuti mafunso amene ayankhidwe makamaka pali zinthu zina zoti for example zanthawi chani kuchedwa kufufuza zinthu ngati zimene zonso, right? Ndiye anyway for the first time family sobano kubusha mfase nthawi yonse kuti ngoti angokhala chete ndiye ena amene amayankhula zimakhala kuti anthu aja akuzilengera politically. The actual issue koma papa kwanu akewa sakuibangira ndale koma anu akewa akufana tu afuna adziwe makamaka chimene chitika pa 10 komanso kafika pa 11 June. Ndiye guys tione kuti zikhala bwanji kwina kuseko. If you we just pray kuti rest in peace SKC konsende announce 8 amene adadisia ku pangozi imeneyi mu nkhalangweja ya
Chikangawa. It's really so painful kwambiri kumadziwa kuti pali zofusa zambiri, mali mafuso ambiri kumabe. It's like, you know, ndeno family utenga ndomino family ikufana ndithu idziwe bwinobwino kuti chinachitika ndi chani. Guys, thank you so much. Like, share, subscribe and comment. Malawian Cameras.